scared. I am. I know. I just don't know what I'm supposed to do. You know?